tahono ke dededa ia faluka ami vai bua dede so ita Yesu Keriso bafa masil walangi ama bafa abusa ke hanya moni tiado taromai lo walangi sto bali berwo kheda basi makhane te halu mor basura Roma fas alfa ngawa filewalu iruki se 25 imane taromali lo walangi sama timana wanutuna hele tutunafa ena oya soi maubunia na ituru ni wa ande si mana maubuma dania bala sangiva da dania ba mati wa maki botonia wanu atua no mato otu fake ba matalu sara ande sino amedola simate le sangiva da dania baga mabu ulali lo walangi ande fale ba mati ia abe da dania wa mati ifa sumangi lo walangi no fadu sibai da dania I ila ifalua ke lo walangi hadia ni fabu unia ande geita be e fa atule de dunia batenga haba khania wate sura wanda mu be e fa atule de dunia ba khada gei bani be edania khuda samati khazanusugi Yesu so aya ya ita moroi bangai simate ni be ni bunu balalada ande ni susuki baba ngatula ya ita yami banua so aya basi makha are bagina to migu reminiscere elohania fangande fakhde de lo walangi ba ngawale hadia ia ni faluada bagulidanu are fa duhu deda wa oya ngawale sala ola luada oya ngawale sile faudu bade de lo walangi ni faluada da eba ta ande khnia ina ito huge wa ebua de dunia khoda iregele te bula ita baba mati ar baya tu le ita Yesu Keriso khenama ba surugo bada Roma lo walangi nyangera nusida basi makhare ayada mo makhaita he visa wa botu bade de waulo wa umasi ba fakhde de lo walangi baba urini irege ifai hake basura ande bai botohi bade deda ihala duma kabirhamu funa he visa ia baba mati khelo walangi ande dai manesto bali thoi daro malia refamati hadia ba mati amai na talifusa ni masia soaya fa arodud baba no tuna basilo ilah roda famati andre banoda ni amwala gelo walangi baba urida buala lo walangi ni be ba khasamati kho Yesu Keriso da dane wa I atule italo walangi ber wa mati andre sino ya mwalaga khoda yabi banua lo walangi ni masih soaya famati ni amwalaga lo walangi baniha samalalini era-erania baniha samukaita dania baniha sanema fai buadede lo walangi ar paberba mati ar da ewa I atule ita so aita Yesu Keriso simane baduho are famati andre banu fa atule molo lo walangi badar lo walangi are manofu de deda he visa
Mahana ba mati ada tobali faatula da kelowalangi. Da imane tobali fa satu sara imane berme baba mati andre tatema bu uli lowalangi. Tafai kita ba wasif lewal iruki 20 asara. Yaminu masih soaya. Sabua da ni gama-gama de deniha na itema bu uli lowalangi. Bu uli lowalangi andre bano soyap yoroi me yung baka no si dunia lowalangi hera enoni soaya. Tura-tura ke kinuninia Abrahamo. Hadia bu uli lowalangi ni wa ania ke Gaberamo. Batubu kenia nono fangali berzisinia. Batobali so sebua ia. Hewa ena daliniha. Tebai mo ono sabua fonga batu are bermeno atua ira. Bahewa aida o. Berwamati raka soaya. Balasera puuli. Sino yung mulaga kora soaita Yesu kereso. Amabula li lowalangi ni sino ifaihaga. Ifa ema ke Gaberahamo da yang renusi ni fo elua habaulo are basura Roma. Wa berwamati Gaberahamo are wa isuda buuli lowalangi. Si manugi ita samati bakasita Yesu Keriso. Berwamati da ke Yesu. Da bu uli lowalangi sino yang walaga, sino yang baka, sino ifatuna, sino ifakoi baberota. Batola aluak babaureda iruki iada. Nama mati ita, wabu uli sino ifahaga ke Gaberahamo lowalangi. Tengah ha badrauno. Tengah habago kota. Baba mati koi. Bono ibali satu leni halo walai. Badagi to bali hom koda. Ya ita samati bako Yesu kereso. Ya minu masih soai. Berdahadia ni faluada. Ina aro ita baba mati ar. Boy mangiba deduda simane Abrahamo. Na lemangi ba deduda. Bahade ya bu uli lowalangi sino. Isara-sara. Ifa ema badarumalinia. Ba alua baniha samati kania. Dua. Famati andre bano fa atule molo lowalangi. Imane fa satu dua. Berme baba mati. Wata tema banga tule moroi ke lowalangi banga buasi 22 iruki 25. Yami banua soai. Fanga tule ni amwala ke lowalangi koda. Nota tema ber soaita Yesu Keriso. Na le ia tule ita Yesu kenama. Ba te baita sonda, te baita tema bu uli ar. Hobu fangorifi. Sino yang malaga koda berseita Yesu Keriso. Yamin masih soalnya. Hadi ia gamabula lilowalangi fona. Babang heli banuan nia. Babang faa bani osabu juga foka. Babang faa bahuku hora. Baberwa mati. Baka Yesu Keriso. Baberbuala fah de lowalangi. Watola ta tema bangatule.
Tatu ya mi sama tu Yesus Kristo. Sama salah satu le ni haguli dana. Da mai sangat tu le baguli dana. Ena ya tu le to bali soki ba to bali te hau ke gau talwada lo balangi. Mo soki ba falu kaikta wa ha de dunia. Ya mi dio masih so ita Yesu Kristo. Badai ki be duma-duma kaberahamu hebisa. Baba maluania, baba loenia, baba matinia kelobalangi. Baba aru de dunia. Balu tebula ia. Ia tule ia lobalangi. Si mana ki baba orida ya minyo masih soai. Berbangatula ni be Yesu Kristo. Irigay tag mate salahida. Asala aure ita. Berdaj to baligay niyang renusida. Ya tabe ita ni atule lo walangi. Baya atule ita kesoai. Ya atule ke ita baniha. Enaa fangatule sino yang walaga lo walangi. Bersita Yesus Kristo. So getu babaurida kasagasa bekoli baguli dano. Berdaya minum masih soalnya. Data hau ketane renusi. Tak ada bah kete lo balangi. Ena berwa mati dah kenia. Famati silemu heu. Famati saro. Bata tema bu uli lo balangi. Bata tema goi. Wanga tule are so ahonoa. Fanga tule irugi basilo itu yaduhu manganeta. He ama baso rugo mande sahogeleu daro maliu sino mede khema basi makande. Ya he hanya moni samoto ya badadema. Fabolke ya ande da sangaro famatima. Da samasuki badadema sondro fangumas mayauka. Paberwa mati pamatema buuli pabalangi. Paberwa mati wamatema wangatule ande khazaga Yesu Kristo. Sahogeleu soaya ya omuso dedema badaruma lima ande to bali. Fangomuso de bato bali fangorifima bate sega Yesu Kristo. Yaduhu. Shalom. Yahoo.